Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sanibonani njalo emini bangcwele baJehova. Nebaphathi bethu egameni likaJesu. Emthanda Jesu lwenkosi. Nemsindisi wempilo yami. Wangisindisa Jesu. Uyangisindisa. Usetangisindisa. Hallelujah. Wangisindisa etonweni tami. Uyangisindisa emaphutheni ami. Uyangisindisa Jesu. Ngize ngiyongena emaphakatheni. Hallelujah. Nasahlabelela le ngoma le lesenkazimulweni. Kulomunye umnyaka ngangishumayele boPhuthatswana. uNkulunkulu ayibekile le ngoma. Bathi kani kulukhuni kuyihlabela ngesizulu. Kodwa moya loyingcwele wehlaba ihlabela njengoba injalo. Nangiceza leti nkonzo betite nyanga yonke sePhuthatswana. Lo munye make agcwele moya. Wathi your name is Ngazimulo. Hallelujah. Ngale ngoma ngathola ligama. Kusithi Ngazimulo. Ngakho ke nayishatshelwa nje ngiyakhumbula ukuthi ngila ngifuna kuya khona. Ngazimulo. Ngila ngiphokophele khona. Ngila ngifuna ngena khona. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyabonga MC manje sekufuthe emathumbu. Solo siyahleka. Hayi man MC ungende kanje. Ukishe wasiqethe. Kepha ke indlela kaNkulunkulu buka abanikele nje. Uba kwaTamatisi. Ngaba yikho. Hayi kodwa ngivile mina kusasa sibathela. Hawu Timothy tethu tinje sibathela. Hayi. Asathi ke nasihamba ngesikweleti. Walo umuntu uhamba ngemoto enkulu awungathi ukuthi wendekani la kule moto. Hallelujah. Siyabonga. Asibuyeni endzabeni yethu lenkulu umhlengi lomkhulu. Sibuyela endzabeni lenkulu kakhulu bese siyiqalile. Nyalo nje indzaba yethu lesingena kuyo nyalo ithi indzaba yethu isi Jesu umhlengi wethu nguye yedwa lokhulula umuntu esonweni. Siyashumayela emajele noma ke correctional. Siyafundziswa ukuthi yini lo ngayisho. Yini lo yisho. Sengiyakusita nje nawe nawe correctional. So ubeka le ndoda amadoda omdala kadzeni labe khona ngusonini naneni. Bese ubeka nje ukuthi Jesu yedwa indlela yekwezulu. Uthatha ubonela ke nyalo ukuthi wena unandzaba namahomework wakhe. Wena utobeka nje ukuthi Jesu yedwa uyindlela yekwezulu. Hallelujah. Uthatha ubonela emadlozi akhe abaphansi bakubo kodwa wena ubeka ukuthi hayibo mina nginobeka indzaba yenye Jesu yedwa indlela yekwezulwini. Hallelujah. Glory to Jesus. Nyaloke sitawukhuluma ngekuthi Jesu umhlengi wethu nguye yedwa lokhulula umuntu esonweni. Ngiko Johane ngivile nje babakhuluma lapha ngathi yabona le ndoda ngiyayihlonipha.
ayizange ibhale incwadi kodwa yayishiya incwadi. Zange abhale incwadi John uBhabhateli. But abe incwadi yena ngekwa. Uthi baphakanyiswe emhlabeni. Uthi kulesicuku ngoba solo bambuta ukuthi ngabe unguye yini? Ngabe unguJohane? Ngabe ngulomunye baprofeti? Uthi khani izwi lomemeza isha. Uthi kususa lenyelanga uyayibona ingwenyama emndeni kaJuda iqhamuka kude labayibonako ngoba bathi indodana kaMaliya naJosefa kwase kuyabhama. Wathi bhekani yuhlu likaNkulunkulu. One elisusa izono zezwe noma sono selive. Abesho ukuthini ibandla lothi bhekani? Abesho ukuthini? Uthi Johane susane mehlo kimi. Bhekani liwu. Bafundisi sithunywe ukuthini? Sithi abasuse emehlo kithi. Asinalizulu. Asisinzise muntu. Abasuse emehlo kithi. Babheke luhlu likaNkulunkulu. Hallelujah.